Chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ chi lehˬ, FEBC mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ Laˇ huˍ awˬ hkawˇ tawˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ shiˍ ve, nawˬ puiˉ ve, nawˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ, loˍ chehˇ ve chaw hui awˬ pon nawˬ maˇ g'a piˇ k'o, paw sha ve shaˍ hteˇ lo Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hk'aˬ ma te biˇ ve chaw teˇ ceuˬ lo sheˍ. Nawˬ shiˍ ve, nawˬ puiˉ ve, nawˬ cawˬ ve hk'a peu-eˬ, loˍ chehˇ ve chaw hui awˬ pon nawˬ maˇ g'a piˇ k'o, paw sha ve shaˍ hteˇ lo Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hk'aˬ ma te biˇ ve chaw teˇ ceuˬ lo sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon ngaˬ hui te g'a le. Cawˬ daꞈ hawˉ jaˇ ve hk'aw g'uˇ suhˍ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'aw biˇ la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ venˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Chaw mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ na leh, feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, g'a va kuiˬ htaꞈ maˇ mawˬ kuˬ chehˇ ve chaw htaꞈ, nawˬ maˇ k'ai maˇ g'a piˇ k'o, teˇ ceuˬ lo sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le, cawˬ daꞈ mawˇ jaˇ ve hk'aw g'uˇ suhˍ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'aw biˇ la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ venˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le, cawˬ daꞈ mawˇ jaˇ ve hk'aw g'uˇ suhˍ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'aw biˇ la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ venˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ mvuhˇ haw hk'aw ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ chi htaꞈ cuˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw ha lehˬ jaˇ le. Chi hk'oˆ kaꞈ, a yehˇ te leh na laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ le. Na nyi tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, liꞈ bvuhꞈ ve maˇ k'oˆ, tawˇ yaw laˬ ve maˇ k'oˆ, chi hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, nawˬ hui chi hk'e te caˉ daꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Caˉ lehˬ, yaꞈ shawˉ ve liꞈ hpu taw htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a g'aw sheˍ htaˇ, Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve yoˬ le. Awˬ yawˇ sheˍ paˍ teˇ g'aˇ, awˬ yawˇ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ce ve awˬ yawˇ chi awˬ hk'e, mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ k'ai ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve bon hkawˇ chi neˇ haiˬ yawˇ hk'awˇ yuˬ k'ai ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Haˉ pui hk'oˆ ce ve awˬ yawˇ chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, miˬ shaˍ heh ve htaꞈ pa taw, haˉ pui cawˬ ve htaꞈ pa taw awˬ geu tcuhˆ maˇ g'a le. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ cha chiˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ k'ai goˇ k'ai suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh ha lehˬ ha k'a te haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ chi hk'oˆ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ baˬ taˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ yawˇ sheˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ yawˇ sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ chuˇ de lo ce loꞈ-e ve yoˬ ceˇ. Awˬ yawˇ chi teˇ yawˇ lehˬ, aˉ chuˇ buiˇ awˬ hk'aw lo yeˬ la ve pa taw leh awˬ hk'e, aˉ chuˇ buiˇ hoˆ tiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ, bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la maˇ g'a, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ yawˇ sheˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ cawˇ ca sheˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e leh, oˇ kaˬ lo awˬ yeˬ yeˬ la leh, awˬ shiˍ awˬ nu awˬ ha pfuhˇ nawꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa laˇ leh daꞈ ve shaˉ hkiˉ cawˬ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Caˉ leh yaꞈ shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn chi awˬ hk'e, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 13, kaˇ naˉ 24 te leh 30, kaˇ naˉ 36 te leh 43 awˬ hk'aw lo, caˬ sheˍ taˍ kuiˬ lo venˇ k'awˍ yawˇ sheˍ ve tawˇ pa haˉ le Yeˍsuˆ maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu ka leh Liꞈ hpu cawˬ ve law k'o, ngaˬ geh teˇ geh hpeuꞈ leh g'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu maˇ g'aw puiˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, ngaˬ g'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ a yehˇ te leh hk'a dehꞈ na taˍ sheˍ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ pa haˉ k'awꞈ te maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ ve heh hk'aw lo daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hui zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve canˇ paˍ laˬ leh caˬ sheˍ taˍ kuiˬ lo venˇ k'awˍ yawˇ sheˍ keu taˉ leh k'oꞈ-e ve yoˬ. Awˬ yeˬ yeˬ la leh awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve teˇ yanˇ, venˇ k'awˍ htawˇ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yehˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ve heh hk'aw lo daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ nawˬ sheˍ ve maˇ heˆ laˇ? Aˬ htoꞈ ma pa taw venˇ k'awˍ cawˬ la ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, canˇ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ chi ve htaꞈ te ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ lehˬ, venˇ k'awˍ cehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ca g'euꞈ baˬ tuˬ nawˬ nyi ma cawˇ laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Maˇ heˆ. Nawˬ hui venˇ k'awˍ cehˬ htaꞈ g'euꞈ baˬ ve k'o, caˬ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ g'a g'euꞈ baˬ puiˉ-aˆ. Caˬ g'euꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nyiˇ ceuˬ ceuˬ teˇ geh uiˍ la piˇ sheˍ. Caˬ g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, venˇ k'awˍ htaꞈ awˉ lawˉ g'euꞈ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ awˬ k'aꞈ awˬ k'aꞈ te tsuhꞈ teh-oˆ. Caˬ shiˍ htaꞈ ngaˬ ve caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo shaw keu taˍ-oꞈ tehꞈ, caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yehˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve yoˬ. 36 te leh 43 choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh yehˬ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh, heh hk'aw sheˍ ve venˇ k'awˍ yawˇ tawˇ pa haˉ awˬ lawn tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ hto maˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ sheˍ paˍ lehˬ, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu yoˬ. Heh lehˬ, miˬguiˬ chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ yawˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Venˇ k'awˍ yawˇ lehˬ, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ yawˇ oˇ ve htaꞈ sheˍ ve canˇ paˍ lehˬ, neˇ haiˬ yoˬ. Caˬ g'euꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, miˬguiˬ chi leh ve awˬ yanˇ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Caˬ g'euꞈ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Venˇ k'awˍ htaꞈ g'euꞈ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ chi leh ve awˬ yanˇ htaˇ chi hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui htaꞈ peu laˇ leh, shu htaꞈ te yaꞈ tcuh ve chaw leh haiˬ ve htaꞈ te ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ yawˇ hui htaꞈ yuˬ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ miˍ buiˬ hpfu awˬ hk'aw lo baˬ keu tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ hui hawˬ leh ciˬ geuꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw hui lehˬ, yawˇ hui Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi hk'a shuˍ shuˍ awˬ g'euˆ ba tuˬ yoˬ. Naˍ paw cawˬ ve chaw hk'a dehꞈ na tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu tawˇ pa haˉ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi-a shaˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ hk'aˬ lo cawˬ ve le? Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le? Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, miˬguiˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ti teˇ ti ti htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh G'uiˬsha sheh yuˬ ve awˬ ti, G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha te tcuh leh G'uiˬsha htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ te tcuh ve awˬ ti, chi hk'e ve teˇ ti htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha uˉ peunˍ, G'uiˬsha sheh yuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha te tcuh ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ te tcuh ve awˬ ti, chi hk'e ve teˇ ti htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, caˉ lehˬ yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui g'aw taˉ ve le, caˬ shehˍ taˍ kuiˬ lo venˇ k'awˍ yawˇ sheˍ ve tawˇ pa haˉ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ awˉ lawˉ teˇ maˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ te tcuh gaˇ le? Tawˇ pa haˉ chi awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ paˍ chi a shu le? Daꞈ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve chi a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le? Ti mi heh tehꞈ k'oˆ ve chi a shu htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le? Ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Ka naˉ 37, 38 awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ taˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo daꞈ ve awˬ yawˇ sheˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, ti mi heh lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Daꞈ ve awˬ yawˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma ve mvuhˇmiˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chi yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, daꞈ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ ve mvuhˇmiˬ shaˍ teˇ shaˍ uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te tcuh gaˇ ve yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo yawˇ sheˍ ve awˬ yawˇ chi awˬ daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ yawˇ yuˬ sheˍ ve yoˬ ceˇ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'e, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ yuˬ yehˇ ve chi awˬ hk'e, maˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ daꞈ ve awˬ yawˇ htaꞈ yawˇ yuˬ yehˇ maˇ hpehꞈ. Daꞈ ve awˬ yawˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ ve mvuhˇmiˬ yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ ti shaˍ te k'o shaˍ uiˍ k'ai mvuh k'ai tuˬ htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha yehˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ laˇ? Nawˬ awˬ to daꞈ ve awˬ yawˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Chi hk'e daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ yawˇ yehˇ laˇ tuˬ yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ uiˍ ve 2, ehˉ 21 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ ve k'o, yawˇ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ yehˇ keunˍ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ hk'eun hpehꞈ leh, daꞈ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, gu taˍ hehˇ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve awˬ hk'eun hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ to G'uiˬsha yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ gaˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ htawˇ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, daꞈ ve awˬ yawˇ teˇ yawˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, chi awˬ hk'e ngaˬ te taˍ ve awˬ ti, chi awˬ hk'e ngaˬ uˉ peunˍ taˍ ve tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve shiˍ liꞈ, a shu yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ la mvuh la tuˬ te ve taˇ te, G'uiˬsha kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo yawˇ ve mvuhˇmiˬ shaˍ te shaˍ uiˍ k'ai k'ehˬ k'ai tuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ shiˍ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ maˇ g'a uˉ peunˍ sheˍ ve chaw, Yeˍsuˆ maˇ g'a uˉ peunˍ sheˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ g'a k'awꞈ uˉ peunˍ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ jawˇ mawˇ te tcuh tuˬ, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yawˇ yehˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ g'a-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ aꞈ ceh teˇ nyi hk'aˇ suh leh chi hk'e ceh ha lehˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ le. Yaꞈ nyi nawˬ nyi sheˍ le, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha maˇ te tcuh ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ uˉ peunˍ tcuh ve awˬ ti chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ ti maˇ k'oˆ, chi hk'e ve chaw awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ uˉ peunˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha te tcuh tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a coˇ caˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ pa haˉ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh henˇ yuˬ tuˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ co ha maꞈ bawˆ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o hk'e, chaw yaˇ hui zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ yawˇ ve canˇ paˍ laˬ leh, caˬ sheˍ taˍ kuiˬ lo veˬ k'awˍ yawˇ sheˍ taˉ leh k'oꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo veˬ k'awˍ yawˇ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, haiˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, choˬ kaˬ lo veˬ k'awˍ yawˇ sheˍ shehˍ hpaˇ chi a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, canˇ paˍ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, caˬ sheˍ taˍ kuiˬ lo veˬ k'awˍ yawˇ sheˍ leh hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ tcuh ve hk'e, yaꞈ nyi yawˇ htawˇ kaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ peuˬ peuˬ taˆ taˆ luˬ tuˬ shiˆ tuˬ hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Maˍ yaꞈ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, caˬ sheˍ taˍ kuiˬ lo veˬ k'awˍ yawˇ sheˍ keu ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ k'ai tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ htaꞈ pa taw maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ leh, hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ tuˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ chi hk'e ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ laiˉ moˍ pehˬ tawˆ e ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ shiˍ-aˬ laˇ. Laiˉ pawˆ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ chi chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Yeˍsuˆ ve awˬ to hpehꞈ ve chi hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ tuˬ ve kanˉ htaꞈ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi neˇ haiˬ kanˉ te ve tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yawˇ awˬ to peu tawˆ la leh teˇ pawˆ teˇ te la ve chi hk'e maˇ heˆ awˬ. Yawˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ yuˬ yehˇ leh, saˍ laꞈ awˬ kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ yehˇ leh, laiˉ pawˆ k'o awˬ hk'e a yehˇ maˇ uiˍ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ, nyi mawˬ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ, te liˇ te hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ yehˇ leh awˬ hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shuꞈ shaꞈ ve hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ tuˬ ve kanˉ chi hk'e ve htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi sheˍ. Nawˬ hk'aˆ hk'aw lo hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ htawˇ kaꞈ hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ tuˬ te ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pehˬ daꞈ tuˬ te ve chi hk'e hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Chi hk'e yoˬ k'o, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ yehˇ ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ ceuˬ k'o hk'e, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi leh G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ chi hk'e piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo canˇ paˍ chi awˬ hk'e hk'aˬ htaˆ hk'e caˬ sheˍ taˍ kuiˬ lo veˬ k'awˍ yawˇ sheˍ keu la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ hui zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ tuˬ kanˇ paˆ G'uiˬsha yawˇ piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo shaw chehˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ yawˇ piˇ laˇ taˍ ve, nawˬ awˬ to shaˍ tiꞈ maˇ te leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ te chehˇ ve yoˬ law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ maˍ yaꞈ paˍ saˍ laꞈ awˬ kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh caˬ sheˍ taˍ kuiˬ lo veˬ k'awˍ yawˇ sheˍ keu laˇ ve hk'e, maˇ heˆ heˆ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˍ keu sheˍ keu laˇ puiˉ ve yoˬ. maˍ yaꞈ paˍ Saˍlaꞈ awˬ kehˉ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui maˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to teꞈ chiˉ maˇ heˆ, awˬ teˇ pawˆ leh maˍ piˇ tehꞈ nawˬ taˇ dawˇ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le. Nawˬ nyi sheˍ, venˇ k'awꞈ yawˇ chi caˬ sheˍ taˍ kuiˬ lo sheˍ keu leh awˬ teˇ geh uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Venˇ k'awꞈ ve awˬ cehˬ htaꞈ g'euꞈ baˬ tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e le, awˬ kaˍ awˬ nu ve caˬ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ heuˆ e kuiˬ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e maˍ yaꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, maˍ yaꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la-oˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e, nawˬ k'awꞈ yuˬ baˬ k'awꞈ te baˬ tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui yawˬ hawˉ paˍ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ heˆ ve maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a maˍ keu, maˇ g'a sheˍ keu la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaw chehˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Caˉ lehˬ henˇ yuˬ tuˬ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui ti ve awˬ shiˍ awˬ nu chi awˬ hk'e, chi ve teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e shehˆ ha pa k'o g'a g'euꞈ ve, oˇ teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e nyiˇ ha pa k'o g'a g'euꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ hpanˍ htaˇ kaꞈ g'euꞈ jawꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ G'uiˬsha chi hk'e te teh taˉ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ le, venˇ k'awꞈ maˇ k'oˆ le, caˬ cehˬ maˇ k'oˆ, yawˇ hui htawˇ kaꞈ g'euꞈ jawꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ g'euꞈ jawꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi awˬ hk'aˬ htaˆ te yaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, miˬguiˬ chi awˬ leh teˇ nyi htaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ jaˇ ve miˬguiˬ chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ hui nyi mawˬ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'e awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve taˇ te le. Ngaˬ hui mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh g'aꞈ ca cawˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ venˇ k'awꞈ leh awˬ hk'e caˬ shiˍ chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, venˇ k'awꞈ htaꞈ g'euꞈ leh awˬ tsuhꞈ awˬ tsuhꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, caˬ shiˍ htaꞈ g'euꞈ jawꞈ leh caˬ ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo keu tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ ve yoˬ law k'o awˬ hk'e, haiˬ ve htaꞈ te ve chaw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ te hpaˆ ve chaw maˇ k'oˆ, maˍ yaꞈ paˍ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ maˍ keu paˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ haiˬ te ve maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ ve htaꞈ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha a yehˇ maˇ te, G'uiˬsha suhˉ maˇ jeˬ law tehꞈ nawˬ taˇ dawˇ le. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ suhˉ jeˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, choˬ kaˬ lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi hk'e shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw chi awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui lehˬ mvuhˇ nyi hk'e awˬ g'euˆ ba ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, hteˇ ve cawˇ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw chi awˬ hk'e, miˬguiˬ chi hk'oˆ chehˇ htaˇ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Shu fawˉ mehˍ ve htaꞈ pa taw kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpfuhˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ cawˬ te leh, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi awˬ hk'e nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ law kuiˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ lehˬ ka nehˉ 42 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ paw cawˬ ve chaw hk'a dehꞈ na-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui htawˇ naˍ paw cawˬ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e, ngaˬ naˍ paw maˇ cawˬ leh ngaˬ maˇ g'a kaˇ leh tehꞈ k'oˆ leh awˬ chi hk'e ca awˉ maˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naˍ paw piˇ laˇ taˍ ve chi awˬ hk'e, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la yeˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma e ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e, liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve cawˇ htaꞈ ga piˇ loˬ, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ ga piˇ loˬ. Yaꞈ k'aw hk'a suh ve haꞈ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui hk'oˆ cawˬ ve chaw teˇ hk'oˆ piˇ lawˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, a g'awˇ yaˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ htawˇ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Nawˬ hui nyi ma hk'aw awˬ tehˬ feuˍ ve taˇ te mehˍ. Liꞈ hpu htaꞈ g'awˬ leh a shaꞈ teꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve chaw htaꞈ ga piˇ loˬ. Teˇ g'aˇ k'oˆ teˇ g'aˇ ga piˇ loˬ. Yaꞈ k'aw hk'a suh ve haꞈ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ piˇ loˬ. Chi hk'e te ve k'o, ha lehˬ tuˬ yoˬ. A po nyi hk'oˆ cawˬ ve chaw teˇ hk'oˆ piˇ loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, a g'awˇ yaˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ htawˇ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Nawˬ hui nyi ma hk'aw awˬ tehˬ feuˍ ve taˇ te mehˍ. Liꞈ hpu htaꞈ g'awˬ leh a shaꞈ teꞈ loˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ shawˉ le le nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, na nyi laˇ tuˬ, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ cawˬ ve maˇ k'oˆ, nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve pa taw, dawˇ tuiꞈ gaˇ tuiꞈ peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te chehˇ ve yoˬ law k'o, Laˇhuˍ liꞈ, Htaiˇ liꞈ, Hehˆ paˍ liꞈ, Kaˇlaˇ hpfuh liꞈ, Manˇ liꞈ htaꞈ bvuhꞈ leh, ngaˬ hui naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ laˇ sheˍ. Naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, nawˬ hui caˉ daꞈ leh awˬ chawˇ te laˇ ve htaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Caˉ daꞈ kuiˬ awˬ ti, Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇhuˍ naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ moˍ, P.O. Box 14, J Highway 57000, Thailand chi htaꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ yaw leh caˉ daꞈ laˇ tuˬ ve naˍ baꞈ law k'o, 084-370-8773, naˍ baꞈ chi htaꞈ caˉ daꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha geh laˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ co co cawˬ piˇ-oˆ.